Obat yang digunakan adalah obat manusia jenis antibiotik. Melihat gejala yang sama, maka ayam kami ini terserang telo atau ngorok yang dapat membuat ayam mati dengan cepat, tanpa sempat diobati. Akhirnya saya memberikan antibiotik ini kepada ayam-ayam peliharaan saya yang terserang telo atau ngorok. Alhamdulillah, ternyata ayam-ayam ini sembuh dan pulih dengan cepat. Kurang lebih 2 hingga 3 hari, mereka sudah segar, dapat makan dengan baik dan lincah kembali. Kini ayam-ayam ini sudah sembuh semua, dan kembali saya lepas bersama dalam kandang bercampur dengan ayam sehat. Obat yang saya gunakan adalah amoksisilin trihidrat 500 mg generik, yang saya beli di apotek terdekat.